Zuŋɔ ka o kpi. Yi yi yɛn nyo ŋ-ŋɔ yi di bi nyo ka a zaŋ li bɔbi a maŋ ni hal ti ku lan niŋ paɣa miri pa ka bɛ ti la. N ti gbubi ha n suhu. Mom, ʒini maa, wula ka a kana ti zaya ŋɔ? M be n-ʒini. A suɣili ʒini maa. M be n-ʒini. So a ku yɛn zaŋla lala ka n diya niŋ ma fiila shɛm la n-di. N ku tooi ʒini. Mom, n kpahimmi bɛ ni ku niŋ ma amiliya ka n kuna yili ŋɔ hal ni ni zuŋɔ, n na ʒini ni suhudoo zaŋ kana a sani. Hal ŋɔ ka n lee tum a? A bɔri ni a baŋ a ni tum ma taali shɛli? N chɛ ka o ʒiya ŋɔ m-mali bia kaman mani, ka bia yiŋga ka a ku kpihi nti neegi ka bi nya a ma, a bi mi o ni chaŋ shɛli, wula ka di yɛn niŋ? N ku tooi mali suhupiɛlli ni nyini. A ni kpina yili ŋɔ hali ni zuŋɔ, nyin na ʒini ku yɛli m ba ni yi bom m ma shee. A mi na ʒini ʒini ti ku di m ba m ma fiila. A naa shɛbirimi ka taɣira n-sabiri m ba ninni n-wuhir o yurilim ka tam m ma yɛla. Ni shiri ku ʒiya ŋɔ maa, n ko n-nya ma. O zaŋ ma ni chɛ shɛli din tiɛhiri ma, a mi m ma amiliya mini m ba yi ti kani, o bihi maa ban boli ma bi piɛli bihi bee bɛ yɛn kaŋ ma mi. Ka daa ku tooi zaŋ ma leegi a ma. N ku tooi zaŋ a leegi a ma. A biɛhigu ŋmanila m ma, amaa a nintuhi maa bi ŋmani m ma. Amiliya, man yi taɣila a nimbila kuumi. Zabata ka awala giraba. Obe kitchen. Fayada. Fayada. Alami. No, ndio. Ndio ndio. Rumaisa. Daa sarati la ka labisi. N bi gbaagi a Dagbani ŋɔ. Yɛm ya Rumaisa o daa sarati maa ka a labisi na ni ti taai. Rumaisha. Bee Yaasimi. A ni bi bɔri ni a nya Rumaisa. Uba. A bɔri ni a nya o ti ni ʒi saha shɛli maa? Yeah, m bɔri ni n nya o. Of course. M ma. Iin, yi bɔri ni nya o. Uba, ti chaŋ o sani. Rumaisa! Rumaisa! M mi ni bɔhisi pam be a suhu ni a bɔri. Ma ninvuɣ so a yuuni ŋɔ maa, a bi mi ni nyɛ so. Ka kansila nyɛ ma. N ʒi nya kansila, mi bee lahi nya kansila. N yuli m-boondi Dɔkta Nasir. Di daa niŋla daliri ka n chaŋ polo kaabu. M bela polo maa kaabu ni nti wum din ŋubira. Hello. Eh, ya abi. Ah, shɛ polo yi zaŋ polo maa tuma ma ka di gaŋ Ai, ma poli shɛli zaŋ tuma ma ka polo m-bala. Zom na niri shiri mi asibiti kpe, wula n kana nimaani. No, ka lala. A nya polo ŋɔ maa ya, n ku tooi deei li. A gba ya, i da ka i zaŋ laɣiri ti ma bee ka i taɣi ma polo. Ah, what kind of nonsense is this? N zoya zaa bia shiri zaŋ bia shiri ŋmɛ ashibiti kpe, ba kom yɛn kpe m-palli. Boy! Ah, ba yɛla ni ka i zaŋ ma na ti niŋ maa. Ku yuli zoya ŋɔ yuli kuɣa. Ai m mali bo kanna. Mari saha di lee ti ma mi laɣiri maa ka lala ka bɛ mini ya mi tɔɣisi. No, m be understand i da ka i zaŋ yi laɣiri ti ma bee a'a i taɣi ma polo. Di dee pa lala di ŋuna bɛ nya m mini ya kootu. A lala polo maa m bi bɔri li. I da ka i taɣi ma polo bee ka i zaŋ laɣiri ti ma. A ma kuɣa nim nyɛla ku yuli luɣili kam kuɣa. So bi bo yaɣa be? Eh? Ok, guli man kanna nimaani. Boy! Bari ŋuna yili ni gba ka yi zaŋ ma na ti niŋ maa. Yuli kam kuɣa. Wula? La ilaha illallah. Ah! Ok, n kanna. maa zaa fɔŋ ma. Subhanallah. Shɛli ka ni zaŋ o kpe tiata. Hello, Dr. Malik. Yeah, hello. Yeah, Kaula. Alhamdulillah. Dr. Malik. Patient so kan ya ka zo na hospital. And in fact, I'm confused. What? Actually, when you asked them, asked them been very serious. And perhaps they needed la she surgery. Najo ka dabiya mi na malma. So what's wrong with that? Ma, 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 side so what's wrong with that? Problem shɛli din bɛni ni kamani n bi mi o niriba and n zɔra dabiya ni ti zaŋ o kpe tiata ka di kana lala din taali ka n bolira ŋɔ din nyaanga paai ma hankali shɛli. Ka o bɛ zaŋ o na Di chaŋla n site maa ni ni yɛn puti hospital palli maa shɛli polo maa na ka kanna ka ti nya lala bari maa ni doya and it was very terrible. I wish I could do something for her, but I'm afraid if didn't ka I'm zaŋ o kpe tiata ka a za di kana. Naawuni n dahim ma maa, ni o kpahi nya imaani ni nyɛ shɛm. Don't be afraid. Sometimes, lala ka biɛhigu be. Show maa kindness. Zaŋ o ti treat o. A ni tiɛhi shɛm maa ka a zaŋ o kpe ka o ti nya alaafee. So you need to try your possible best to commit a kindness. Oh, thank you, Dr. Malik. You're welcome. Thank you for supporting me. Yeah, I wish you all the best. All the best. Thank you. Nice. Echebela sana na onye alaafee bam na so na Nice. O damda. Cheka mbọ doctor. fast niŋ yo yo. Dokta, ka ŋuni ka a zaŋ niŋ ma maa? Dokta, dokta ka n ni mi n nini maa shɛm maa m-bala. Wumma, nyin di suhimla nyɛvili waɣinli ni alaafee. A wumya? Dokta. Ka labi ti tɔri a biɛhigu puuni. Doli ma. Doli ma din suhi maa suhu. N yɛn di maa wumya? N nyɛ shɛm. Mister Fatau, a daamiliya paɣa shiri ku yi chiri muna ata ka a bi mi o shee. A mi bi lihi chaŋ ti nya o gballi ni be shɛli polo. Ka di ka a tɛha ka a ku ʒiya. Ŋɔ n-wuhiri ni a ni daa yɛli ni a yuri ma maa, a nina zuɣu ka a daa yuri ma. Di daa ka a suhu ni. A mini doya maa tum tuma di mi bi ŋmani m-be yɛm ŋɔ gba, ka a ku doya kum maa maa ku wolisira ka di ŋmanila binshɛɣu ni muɣisira. A biɛhigu maa ni kaman n nyɛla paɣ so ŋun biɛhigu o ni ka ku tooi tari suhupiɛlli. A ni nya ma lala ni tooi niŋ ka a ku beni ka n ku n suhupiɛlli. N ku nya a luɣili maa hal yi ku doya bela ni. Maa mini maa ka suhupiɛlli. Mani n suhu n-suhi, mani n yɛli ni di piɛli. A ka suhupiɛlli, ma mi lihira mi ka yɛli a ka suhupiɛlli, ma mi nyɛla a suhupiɛlli. M mali suhupiɛlli. A ka suhupiɛlli. M mali suhupiɛlli. Dama suhu maa di bela a sani amaa mani n-suhi. A yi mali suhupiɛlli yɛn nimi, a yi ka suhupiɛlli yɛn nimi. A ka suhupiɛlli. Ah, nyama, suhu maa bela a sani amaa a bi suhi, mani n-suhi. Bɔzuɣu a ku tooi ka suhupiɛlli kaman bɛ mi a ka suhupiɛlli. Ʒiya. Yɛlimaŋli ka a yɛli ma, suhu maa ni shɛli bɛ yɛn sani, amaa a suhu gari ma. A mi suhupiɛlli zuɣu ka n gbubi li maa. A ʒiya a teegi ni daa ti nyɛla bi so yɛla. N daa ti yɛli yɛm mini bi so m-be ka a ba m mini ba ka bɛ ti pali alikauli ni naɣila nyini ka m bo maa. Man daa ti yɛla bia maa yɛtɔɣa. Zuŋɔ daba ayi o ku zaŋ li mi doli ma ni n di saha naanyi na ti ku m-pahi a zuɣu ka di lee muɣisi ma dama ti ni niŋ amiliya bi yino ka ti dɔɣi ti na bi dɔɣi bihi pam di zuɣu zaa ni yina nti yɛli ni yɛn bɔya paɣa ka di saha maa di bi chɛ. Oi! A ba m-be fatawa. Ma ŋɔ pa yɛtɔɣ shɛli din yɛn be a suhu ni ka muɣisi ma. Ka ŋɔ taali nyɛ dini? Di lan yɛli lala, wula n-nyɛ bɛ ni mali bi gaŋ maa? Hal m mini a yi di ku ka bia gba. Ka lala paɣa maa di ku yɛn a yi polo ti bo o, nyini di kɔŋla a yi polo ti bo. Hal di di ku nyɛla m mini lala paɣa maa ka a nya dahin yiŋga n-laɣi ti gba ka yɛn lo taali ni ka taali bi nyɛli. Bɛ ti yɛri ma ni a niŋla amiliya m-bi giligi yuuni ka dɔɣi bia. Zaŋ ti yɛn giligi yuuni ka a tahi ma haʒi, bɔ ka n lan bɔra? Abba. Ʒiya. Limɔnim zaa ka a zaŋ kuma ka n ku tooi ʒiya n-tɛhiri paɣ so yɛla naɣila a yɛla maa. N-ŋɔ zaa zuɣu ka a ʒiya ka m bɔri ni a lara ka n nyari a ma ka n nyin ma a sanli nyini maa. A nyin shɛli din gahim maa. Paɣiba puuni man tankali. Paɣaba puuni awaawu paɣaba puuni feeruuza paɣa dide Allahu akbar lam ka nyɛ maa ma ka nyɛ maa din pa ŋɔ paɣa ni tooi taai suhudoo je ka a lahi nyɛ ŋun bɔŋɔ. Mama yɛra ni a suhupiɛlli ka n nyɛ man binshɛɣukam dunia yaagi zuɣu, man ni ku yɛn niŋ binshɛɣu ka a nya suhupiɛlli, di kɔŋko n-nyɛ din muɣisi ma. A ʒiya a ti ma paɣa ni a yɛn ni bɛ Abdulrazak nyin ka n ku bɔra. Man ni ku yi ka laɣim kpɛla tiŋ puuni, m bi nya paɣ so di yi pa nyɛ, m bi nya do so di yi pa nyɛ. M bi Abdulrazak o. Kamar yɛla wala ku kuni li. Ba, Amin, amin, amin. Ba alaafee ka n kamana. N be fatawa mini o paɣa maa yɛltɔɣa maa zuɣu. Din tahima maa. Maa ni kamani ti gbaagi a gbali ni ka yɛli di ka a di pahi suhigu ka chɛ ka o bo bia maa. Lala ka chɛ ka o bo bia maa. Aʒia, pumpɔŋɔ yaa a ni kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di piri ma mi. Domin man di bi bɔri ni Fatawu o kuli zahim zahimli gba ni o yɛn bɔla paɣa pahi a zuɣu domin a ni ʒiya ŋɔ maa n-je binshɛɣu din dabda. Niriba yi bɔri ma ŋun bɔba ɛhɛin domin m bi bɔri ni o chaŋ ti zaŋ o na ka o ti mirisa dundɔŋ ŋɔ ni ka kawaala waa din nyɛ ni daa zaɣisi ma. Amaa n kana ti yɛli ni a yɛda puuni pa n suɣilo ka o bo paɣa maa ŋuna a ʒiya ni ka taali ti ma. A baaya ka je yɛlimaŋli amaa ka daa a lee di tabili ni bia maa o ni yɛn bo bi so maa a mini o hala taɣili taba. Ba n kpahim bia maa ni ka bia maa o ka taali. Ai aʒiya. Ka tiri jilima. Ai aʒiya. Ee Dagbamb yɛli ni noonbili ŋun bi nya ŋuni n-yaɣiri taŋli taŋli waa. Amaa a nyaya di biɛla ku niŋ ka di nyɛ wo easily puuni ŋɔ maa a di ka yɛtɔɣ shɛli. Di viɛla. Ban di zɔrimi yaa Fatah yɛn wuhila yaa bidibili m-bo paɣa maa na ti kpuɣi o zuɣu ka n kari lahi ma din ŋuna mini Fatah ti naan yuui ka bɛ nyɛ vuli ni amaa din nyɛla o easily puuni ŋɔ ŋuna di ka taali paɣaya niŋ suhupiɛlli ni a kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa din nyɛ a yɛda puuni maa niŋ suhupiɛlli Naawuni ʒili nya Naawuni ʒili nya amii ka di yɛtɔɣa yi sunsuuni. Ka chɛ bɛ fa daa yi kul yi yɛn chaŋ daa n kɔŋko n-ʒiya TV kɔŋko n kul nyɛ n zuɣu amaa n kuna ti pahi n zuɣu m ba mi fa daa yi lahi ʒi pun o ni diri Lala n-nyɛ li. To di kɔri viɛla. A ni kul zahim shɛm maa di viɛla. To Naawuni ni ʒili li. Naawuni ni mali biɛhigu maa. Amii amii ti tum a tuma yaa. Amii. Naa niŋ a barika maa. Kpaŋda ayi ni sɔri doo bɛ nyaaŋa ka mi tumdi nyaanzum tuma. To na ka zabiri ka chɛn a zuɣu lɔbu ŋɔ maa ni a ti gbaai wula. Bia ŋɔ ni yɛn yɛltɔɣa shɛm ni a zabi di tooi sabi. A moya man dabiɛm yi man dabiɛm yi nyɛla ka mani o bi mi yɛla. Taɣi yɛn wuhila yaa a nyɛ doo amaa din ti niŋ ka ŋun maŋmaŋ kana ti yɛli ti ni o niŋ yɛda ti chɛ ka o be fatawu bo bia maa kpuɣi o zuɣu maa zuɣu a ni kuli zuɣu shɛli din dee ni nyɛla o izini puuni ŋɔ ŋuna di chaŋ dabiɛm mana chaŋ suhu nyɛla di yɛlli kam ni nyɛ doo shee. A mi mini a ʒiya yi yu taba. Ti mi ku yu tab la a yulila mini o ba n-daa be shɛm. A yulila mini o ba n-daa be shɛm. Yɛma yɛltɔɣa yini din beni ka o ba daa ti yɛli ma m mini do yuŋ nti pie li ka di niŋ ma nintam kumsi ni o daa yɛli ma. A ʒiya o ni mali o tiri ŋɔ ni biɛɣuni chiyaama ka o mali o Naawuni ni ti lo alikauli ŋɔ a ni diɛm li di zuɣu yɛlimaŋli mini o ba ni daa be shɛm maa wai ti daa niŋ niŋgbuna ni taba. A ninni. O zɔri daa bala. Zɔri daa bala. O daa ku chɛ ka a binshɛɣu yɛn gbuligi. O pun kana mali zali n-kpe zali dini m-mali li zali. A yi lahi pili ŋɔ ni o ni daa ti wahala shɛli, ma o daa nyɛ daango. Wahala bɔ o daa bi di. Bɛ daa laɣiri ma gba kaman mi la ŋuni m-bɔri ma maa. Ti ni ʒini ŋɔ maa suhupiɛlli zuɣu ka ti ʒini ŋɔ maa. Naawuni yuya n-nyɛ lala suhupiɛlli maa yi niriba ayi maa zaa ninni. Zuɣu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, man dihimi tabili ni ka yi di piiri paɣiba ayi nima ni bɛ ʒini yɛlimaŋli ŋɔ zuɣu. Maŋmaŋ ka bɛ naan pii li, ka chɛ suhupiɛl shɛli mali maa kɔŋko n-tahi di piibu yɛla. Lala suhupiɛlli ŋɔ maa mi yi ni yɛn kpaŋ yɛlimaŋa n-tabili hal ka sambani ni maŋmaŋ ti baŋ kaman dundɔŋ ŋɔ ni suhupiɛlli beni. Ŋuni noo lahi yɛn kpuɣi o maŋa ka niriba lahi baŋ paɣaba ayi malibu din anfaani nyɛ binshɛɣu. Tia beni ka suhupiɛlli kani. Di yɛn chɛmi ka niriba dabiɛm mali niriba zaŋ chaŋ paɣaba ayi polo. Di mi bela ti daadiini maa ni ka be ti Dagbani puuni. So yi ti ma suhupiɛlli shɛli maa, n suhiri Naawuni paya pam ka bɔri ni kpaŋsi lala suhupiɛlli maa, ka bɔri ni kpaŋsi m mabihi dundɔŋ ŋɔ ni. Amaa ni lihiri n suhupiɛlli ŋɔ maa zaa m puhiriya aʒia. Di saha ni pa booni paɣaba mini tankili. Paɣa yino yino kɔŋko ni tooi zaŋ o nyɛvili tahi talima n-sɔŋ o yidana ka o yidana tooi ka o paɣa puhi o zuɣu. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, ti yili ŋɔ dundɔŋ ni, ti ni kuli be yili ŋɔ puuni ka so n-yɛn wuhi a ka ʒiya zaa shee. M bɔri ni yi zaŋ a taba n-lɛbi nir mini o tuzo kaman ŋun n-kul yɛrina ka vɔra. Yi zaŋ ma lɛbi yi ba, ka n zaŋ ya lɛbi yi bihi. Di ni chɛ a suhudoo be dimbɔŋɔ ni. Yi bi bɔra ni yi ti bɔŋ kom ŋɔ ni m-bɔŋ kom m-barila ka bɛ lahi nya ma. Yi miriya din dahin shɛli ka n ti yi ka kunna, ka wum yi niriba ayi maa yi naŋgbankpeeni. Dindali maa yi ku lahi nya ma, yi ku lahi nya m barila maa ti. Mr. Fatai, eh, ami kafin ka man ti yɛn kuna yili ŋɔ n naambi pun yɛli ma binshɛɣu kam zaa. Di zuɣu man mi a ni nyɛ ninvuɣ so, ka mi a ni bɔri binshɛɣu, ka mi eh, binshɛɣu din tiri a suhudoo. To di daa na pa falida. N daa pun mi a suhupiɛlli ni nyɛ shɛli. Ti pumpɔŋɔ ka m pa yɛn wuhi a Alkur'aani ni saɣi ti shɛli, ka ninsalinim ni bɔri shɛli. Dinzuɣu a ni yɛli maa ti wumya ka zaŋ li tum tuma. Suhuyili be kaman gɔndili n-niŋ bɔɣikili sɔŋ zuɣu n-yi di puuni din pahi nyɛ shɛm suhupiɛlli ni yɛn chaŋ tuma ni ŋɔ. Dindee niŋ ka tumtumdi maa yino kana yili ŋɔ, o ni tin ya lahibali zaŋ chaŋ suhupiɛlli. Di bi lahi niŋ ba ni n chaŋ tuma ni gba. M bi mi alijanda ni be shɛm, amaa n dihi tabili ni mali suhupiɛlli shɛli ŋɔ maa ŋmanila musulimi ti be alijanda ka mali suhupiɛlli shɛm. Naawuni niŋ alibarika niŋ ti ʒii maa ni. Yi ma lee mali naŋgban yiŋga ni suhupiɛlli ŋɔ maa di chɛ ka ti dɔɣi anfaani bihi suhupiɛlli ka ti birili ku kpi. Naawuni labisina. Naawuni tahi na alaafee ka labisina ni alaafee.